Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Öncelikle, ASUS M513I modelinin arka kapağını açarak başlayalım. Bunun için, Phillips başlı tornavida kullanarak alt kısımdaki vidaları dikkatlice çıkarın. Vidaları kaybetmemek için bir mıknatıslı tepsi kullanmanızı öneririz. Arka kapağı kaldırdıktan sonra, klavye bağlantı kablosunu göreceksiniz. Bu kabloyu nazikçe yerinden çıkarın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonellerimiz, sizin için işlemi kolaylaştırabilirler. Klavye bağlantısını çıkardıktan sonra, yeni klavyenizi yerleştirmeye hazırız. Yeni klavyenizle birlikte gelen bağlantı kablosunu dikkatlice takın. Bağlantının tam oturduğundan emin olun. Ardından, klavyenin vidalarını yerleştirerek sabitleyin. Bu vidalar genellikle küçük ve ince olduğundan, doğru aletleri kullandığınızdan emin olun. Şimdi, bilgisayarınızın iç kısmını temizleme zamanıdır. Klavye değişimi sırasında, fan ve soğutma sisteminin üzerindeki tozları temizlemek önemlidir. Bir hava üfleme spreyi kullanarak, fanın etrafındaki tozları çıkarın. Bilgisayarınızın daha iyi çalışmasını sağlayacak. Temizlik işlemi sonrası, tüm parçaların yerinde olduğundan emin olun ve arka kapağı kapatmadan önce her şeyin doğru çalıştığını kontrol edin. Kapakları kapatmadan önce, tüm bağlantıların yerinde olup olmadığını bir kez daha kontrol edin. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, tamir öncesi fiyat teklifi alabileceğinizi unutmayın. İşlem öncesinde ne kadar ücretlendirilmeniz gerektiğini anlamanızı sağlar. Son olarak, arka kapağı dikkatlice yerine yerleştirin ve vidalarını sıkıca vidalayın. Tüm bu adımları tamamladıktan sonra, ASUS M513I dizüstü bilgisayarınızı açarak yeni klavyenizin çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Her şeyin yolunda olduğunu görüyorsanız, işleminizi başarıyla tamamlamış oldunuz. Unutmayın ki, klavye değişimi gibi konularda zorlanıyorsanız, telefon yok, seyahat yok hizmetimizde evden alım ve teslimat seçeneklerimiz mevcut. Bu şekilde, zahmetsizce profesyonel yardım alabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.